Sikhona e-All Saints Cathedral yaseveni laseSwatini, i-diocese kuthiwa iSwaziland, ledolobha kuseMbabane. Sibonga-ke bathandzekayo bafowethu Dean Albert Nhlanhla Dlamini losinika lelithuba kokuthi singabuya sibe kanye nani, sinilethele leli tinkonzo tangelisonto, njengoba nje namhla kulisonto lesine kulethi tinge-27 kuyo inyanga yeNdlovulenkulu eminyakeni wama-2022. Tifundvo-ke bazalwane talenkonzo tanamuhla timengaluhloko. Sifundo sekucala siphuma kuJoshua sahluko sesihlanu, siqala kufundza esahlukwaneni semfica kuya esahlukwaneni se-12. Lihubo lemashumi 32. Bese-ke sifundo sesibili sitholakala encwadzini lebhali yesibili lebhalelwe libandla labaseKorinte, sahluko sesihlanu, sicala kufundza esahlukwaneni se-16 siye esahlukwaneni se-21. Bese livangeli ngekulandzisa kwaLuka longcwele, sahluko se-15, sicala evesini lekucala siye evesini lesithathu, siphinde futhi sicale evesini le-11 siyogcina evesini le-32. Ingoma leyandvulela livangeli ingoma ye-14, ingoma yeluthando, ingoma ye-14, ingoma yeluthando. Labalethela lena nkonzo ke bazalwane namuhla ngimi umfundisi Sigudla, hamba kanye nemfundisi Dumisani Mabuza nababe Cyprian Dlamini. Sithi-ke bazalwane siyethemba ukuthi nitayithokozela le nkonzo, nibe ingcenye yayo futhi sisakhonta kanye nani, sentela kona kokuthi nilandzele, nibe kanye natsi lala nikhona khona, nimkhonte nani uNkulunkulu, nitivele tinhlitiyweni tenu ukuthi nembala sihleli kuSimakadze Jehova lophakeme nalofanele ludumo lonke. Sitawuyicala ke bathandzekayo inkonzo yethu kilolu khasi le-104, page 104. Nkosi ayibe nani, ayibe nawe futhi. Asithandaze. Nkulunkulu Somandla, tinhlitiyo tonke tivulekile kuye, tifiso tonke tatiwa kuwe, kute lutho lolufihlelwe wena. Geza imicabango netinhlitiyo tethu kude Moya wakho longcwele, kutsi sikutsandze ngalokuphelele, simdvumise ngalokufanele ligama lakho lelingcwele, ngaye Jesu Khristu Nkosi yethu. Amen. Osisi awukile Christus awukele Osisi awukele. Sifunda ku-page 140 encwadzini yomthandazo, sisho imitsetfo lelishumi. Lalelani imitsetfo uNkulunkulu layinikete bantfu bakhe, niyigcine etinhlitiyweni tenu. Mine ngiyiNkosi uNkulunkulu wakho, ungabi nalabanye bonkulunkulu ngaphandle kwami. Amen. Nkosi sihawukele. Ungatenteli lutho lube sithombe ukhonte. Amen. Nkosi sihawukele. Ungaliphathi ngelide ligama leNkosi uNkulunkulu wakho. Amen. Nkosi sihawukele. Khumbula lusuku lweNkosi ugcine lube ngcwele. Kunemalanga lasitfupha ekwenta umsebenzi wakho. Amen. Nkosi sihawukele. Hlonipha uyihlo nenyoko. Amen. Nkosi sihawukele. Ungabulali. Amen. Nkosi sihawukele. Ungaphingi. Amen. Nkosi sihawukele. Ungebi. Amen. Nkosi sihawukele. Ungafakazi ngemanga. Amen. Nkosi sihawukele. Ungabi nemona ngekwalabanye. Amen. Nkosi sihawukele. Nkulunkulu walitsandza live kakhulu kangaka kutsi waze wanikela ngendvodzana. ngubani lokholwa ngiyo angabhubhi, kodvwa abe nekuphila lokuphakadze. Asivume tono tetfu, sitimisele ngalokucinisekile ekugcina imitsetfo yakho, siphile ngelutsandvo nangekuthula nabo bonke bantfu. Nkulunkulu Somandla, Awethu losezulwini, siyatithoba, siyavuma ukuthi sonile kuwe, kulicala lethu. Sonile ukucabanga nokukhuluma nakwena. Nalokwente kufanele sikwente ngenxa yendvodzana yakho Kristu Nkosi yethu. Tsetselele konke lesekukwenzile, sele sikhonde ngephapha lokusha kute igama lakho lidunyiswe. Nkulunkulu Somandla lotsetselela bonke labaphendvwa ngeliciniso, akasihawukele, asitsetselele tono tetfu, asikhulule kuto, asimise, asicinise ekulungeni konke, asigcinele nasekuphileni lokunini nanini, ngaye Jesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Sitawusho umthandazo wanamuhla utholakala kuma-pew sheets ethu, emaphepha lamanye enkonzo. Singathandaza kanye kanye sithi: Nkulunkulu weluthando lolumangalisako, veta kutenelisa kwetfu kute kutsi semukele labo labangemukeleki, bese sibuyisana nawe kanye naye wonke umuntu, ngaye Jesu Kristu Nkosi yethu, lophila busa kanye nawe nabantu ngcwele, Nkulunkulu munye, nyalo nanini. Amen. Sitawuhlala phasi silalele imfundo nanamuhla. Angibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Sifundo sethu sanamhla sekucala sitholakala eTestamenteni lelidzala. Sifundza encwadzini yaJoshua sehluko sesihlanu. Sifundza kusukela evesini lemfica kuya kelishumi nambili. Simakadze wakhuluma kuJoshua wathi, "Lamuhla ngigoqodile ngalisusa lonke lihlazo laseGibhithe kini." Ngakho-ke lendzawo yabitwa ngekuthi iGilgali kuze kube ngulamuhla. Entsambama ngelilanga leshumi nane enyangeni, athi ema-Israyeli asemise eGilgali ematsafeni aseJeriko, agubha umkhosi weliPhasika. Ngelilanga lelilandzelako leliPhasika, ngalona lelo langa, adla sivuno salelo live, sinkwa lesingenambiliso kanye nalokutinhlavu lokwakukhatingiwe. Ngalelo langa imana yancamuka kwehla. Ema-Israyeli nase adle sivuno salelo live, akazange aphindze abe nemana. Kodvwa ngalowo mnyaka badla. Lokwakusivuno selive laseKhenani. Livi leNkosi. Akabongwe uNkulunkulu. Ihubo lesibizelwe namuhla ihubo le-32. Ubusisiwe umuntu lotsetselelwe tiphambuko takhe nalotono takhe tisitshekele. Ubusisiwe umuntu uNkulunkulu longamaleli tiphambuko takhe lonenhlitiyo lete inkohliso. Nangingasikhumbuli isono sakhe ngitsangaliswa kutikhalela lilanga lonke kute kushaye ekhatsi emkhathini. Emini nebusuku sandla sakho sasimatima etikwami, emandla ami oma njengekomishi kwasehlobo. Ngasivuma kuwe sono sami, angizange ngisifihle isiphambuko sami. Athe ngiyakuvuma kuSimakadze tono tami, wena walitsetselela licala lesono sami. Ngakho-ke wonke longcwele uyakuthandaza kuwe ngesikhatsi usenekutholakala. Ngempela ngesikhatsi emagagasi netinhlupheko adlondlobala, angeke akhulume. Wena uyindzawo yami yekubhaca. Uyangiphephisa ekuhluphekeni, ungisingathe ngetingoma tenkululeko. Simakadze utsi, mina ngiyawukufundzisa ngikukhombise indlela lofanele kuhamba ngayo. Ngikweluleke, liso lami lingesuki kuwe. Ningabi njengelihhashi nome umnyuzi, kona lokungenakucondza, kudzimate kucondziswe ngematomu. Lomubi unekuhlupheka lokunyenti, kodwa lowo lowetsembekile lotsembele kuSimakadze uhlala alondolotwe ngumusa wakhe. Jabulani kuSimakadze netsabe nine lenilungele, nijabule nonke nine lenicotfo ngenhlitiyo. Akadvunyiswe uYise neNdvodzana naMoya loNgcwele, njengoba kunjalo ekucaleni kusenjalo nanyalo kuyakuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Kristu uyabusa. Uyinkosi. Sifundo sethu sesibili sitfolakala encwadzini yemPostoli Pawula leya kubaseKorinte yesibili. Sifundza kusukela esahlukweni sesihlanu emavesi sicala kule-16 siya kule-21. Ngako kusukela nyalo asiseyukwati muntfu ngekwenyama, nome sake samati Khristu ngekwenyama, nyalo asisamati kanjalo. Ngako-ke nangabe umuntfu akuKhristu, usidalwa lesisha. Tintfo letindzala setendlulile, konke sekwentiwe kwaba kusha. Konke kuphuma kuNkulunkulu lowabuyisana natsi ngaKhristu, wase usinika umsebenti wekutsi natsi sibuyisane nalabanye. Loku kusho naku: Nkulunkulu ubuyisene nelive ngaKhristu. Bantfu abakambambeli emagcubu ngetono tabo, kodvwa usiphatsise livi lekubuyisana. Ngako singemancusa aKhristu, Nkulunkulu uncusa ngatsi. Sinincenga egameni laKhristu sitsi, buyisanani naNkulunkulu. Khristu abengenasono, noko Nkulunkulu wamenta kutsi abe nesono ngenca yetfu, kuze kutsi ngaye semukeleke kuNkulunkulu kutsi silungile. Livi leNkosi. Akabongwe uNkulunkulu. Ibandla litawusukuma sisho ingoma yeluthando letfolakala ekhasini 353 encwadzini yekuthandaza. Sitawusukuma sihlabele, bazalwane. Ah, Kristu. Emajuku angitfokoti ngemali kodwa lutfokotiswa liciniso luthando luyabeketela lumnene alunamona lutingabatese luthando alutikhukhumeti alumenzeleli umuntfu luthando luyabeketela tonkhe tintfo lukholwa ngintfo tonkhe luthando lwetsemba lukhutsata tintfo tonkhe luthando lungeke luphele ngapha kuphela kuyakuphela tilimi tonkhe tiyakuphela nekwati kuyakuphela ngobe kwati kwetfu akupheleli nekukholwa kwetfu akupheleli lapho sekufikile ukuphelele lokungapheleli kutakwendlula kwanyalo ngatincenye kodvwa ngaleso sikhatsi ngiyokwati ngalokuphelele njengobe ngatiwa ngalokuphelele. Kukhona tintfo letintsatfu letingeke tiphele, kukholwa, kwetsemba nelutsandvo, kodvwa lokukhulu kunako konkhe lutsandvo. Kukhona tintfo letintsatfu letingeke tiphele, kukholwa, kwetsemba nelutsandvo, kodvwa lokukhulu kunako konkhe lutsandvo. Akudvunyiswe Uyise neNdvodzana naMoya Longcwele, njengoba bekunjalo ekucaleni, kusenjalo nanyalo, kuyakuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Inkosi abe nani. Abe nawe futsi. Lalelani tindzaba letinhle yekulandzisa kwaLukha longcwele, sahluko se-15. Akadvunyiswe Kristu Msindzisi wetfu. Ngalelinye ilanga kwefika abathelisi netilahlwa titewulalela Jesu, kodvwa baFarisi netati temtsetfo tahingatela tatsi, "Lo muntfu wemukela ilahlwa abuye futsi adle naye." Ngakho-ke Jesu wase ubatjela umfanekiso lotsi, bekukhona umuntfu labenemadvodzana lamabili. Indvodzana lencane yatsi kuyise, "Babe, nginike sabelo lifa lami." Ngakho-ke uyise wayehlukanisela lifa emadvodzaneni akhe. Kwatsi ngemalangana indvodzana lencane yatsengisa lifa layo, yahamba nalemali yalibangisa eveni lelikhashane, lapho yayihlaphata khona imali ihleti ngebonakalo, yayidla yonke imali. Kwefika indlala lenkulu kulelo live, ingasenalutho, yahlupheka kakhulu. Ngakho-ke yahamba yayawufuna umsebenti kumuntfu walelo live, wayithumela enhlohleni yakhe kuyowelusa ingulube. Yayilamba izimane ifise kudla imidvumba ledliwa tingulube, ngobe yayinganikwa umuntfu kudla. Sigcino yasanguluka engcondvweni, yacabanga yatsi, "Tonkhe tisebenti tababe tidla tidzimate titibekele, kepha mine lapha ngilamba kangaka. Ngitawuhamba ngiye kubabe ngitsi kuye, Baba, ngonile kuNkulunkulu nakuwe. Akusafaneli nekutsi ngibitwe ngekutsi ngiyindvodzana yakho. Sabe umane ungenta lomunye wetisebenti takho. Ngakho-ke yesuka yahamba yaya kuyise. Yayisekudzeni kabi nelikhaya ngesikhatsi uyise ayibona. Inhlitiyo yeyise yagcwala sihawu, wayihawukela, wagijima wayihlangabeta, wayigaca ngemkhono wakhe wayala. Lendvodzana yatsi kuyise, Baba, ngonile kuNkulunkulu nakuwe. Angisafaneli nekutsi ngibitwe ngekutsi ngiyindvodzana yakho. Kepha uyise wabita tisebenti watsi, Phangisani nilethe ingubo lenhle niyembatsise, niyifake nendandatho emntweni wakhe, neticatfulo etinyaweni. Fune litfole lelihle lelikhuluphele nilihlabe, sitawudla sijabule. Ngobe lendvodzana yami beyifile, kodvwa nyalo seyiyaphila. Beyilahlekile, kodvwa nyalo seyitfolakele. Ngako kwase kudliwa kuyajatshulwa. Ngaleso sikhatsi indvodzana lenkulu beyingekho isensimini. Yatsi seyibuya yeva umsindvo wokuhlabelela nekugidza ingakangeni ekhaya. Yase ibita lesinye sisebenti iyabuta kutsi kwentenjani lapha ekhaya kunemsindvo nje. Sisebenti satsi kuye, umnakenu sewubuyile, ngako-ke uyihlo umhlabisile litfole lelikhuluphele, ngobe umnakenu ubuye asaphila. Indvodzana lenkulu yatfukutsela abili, yase iyala nekungena lapha ekhaya. Kwatsi manje kwaphuma uyise wayawuyincenga. Yaphendvula yatsi, kodvwa babe, mine yonkhe leminyaka bengihleti nawe ngikusebentela, zange sengikhuphule namunye umyalo wakho, kodvwa awuzange sewunginike nangalinye lilanga ngisho nelizinyana nje kutsi nami ngitijabulise kanye nebangani bami. Kodvwa lendvodzana yakho nayibuya kuyawuhlaphata lifa lakho netingwala, yona uhlabisa litfole lelikhuluphele. Uyise watsi kuye, ndvodzana yami, wena unami njalo, nako konke lokukwami ubokwati kutsi kwakho. Kepha kusifanele kutsi sijabule, sidle nokuthokoza, ngobe umnakenu abefile, kepha manje sewuyaphila. Abelahlekile, kepha manje sewutholakele. Nali-ke ivangeli likaKristu. Ababonge Kristu iNkosi yethu. Siwamemetela ukukholwa kwethu ngayo ingoma lesivumo senkolo seNasiya. Siyakholwa kuNkulunkulu munye, uYise Somandla, omethwe izulu nemhlaba, nekwakho konke lokubonakalako nakungabonakali. Siyakholwa kuyo iNkosi yinye, Jesu Kristu, iNkosana kaNkulunkulu, ivela kuyise kwetikhatsi tonke, iNkulunkulu. My sins were higher than the mountain when the Lord sanctified me. My sins were higher than the mountain when the Lord sanctified. Oh, singing glory, hallelujah, when the fire came down, when the fire came down, when the fire came down, singing glory, hallelujah, when the fire came down, that is when the Lord sanctified me. Asithandazeni bathandekayo. uNkulunkulu somandla, uNkulunkulu mnini mandla wonke, wena uNkulunkulu wenthando, uNkulunkulu wemusa, uNkulunkulu wesihawu, uNkulunkulu lophakeme longetulu kwako konke. Siyabonga namhla uNkulunkulu wethu, siyabonga namhla Jehova wethu, siyabonga namhla Dwala laphakadze kusinika naleli thuba Nkosi lekuhlanganyela ndzawonye. Sisayiva Nkosi, silalela indzaba yakho yekusithethelela, sisayiva siyilalela Nkosi indzaba yakho yekusigcogca usibuyise kuwe, usende Nkosi tidalwa letisha. Sisayilalela indzaba Jehova wethu yekusibita ekulahlekeni usibuyise ekhaya, uthi asishiye sibuye kude sisite wemukeleka lalapho siba khona khona. Siyabonga Baba Longcwele ngokuthi nakulesi sikhathi ukhona unathi kule ndzawo. Siyabonga bukhona bakho Nkosi, ngoba bukhona bakho butawusenta siphume kule ndzawo simakadze siguculiwe, butawusenta siphume kule ndzawo singasafanani Nkosi nekungena kwethu. uNkulunkulu uJehova usimakadze, siyabonga ke Baba wethu lomuhle, sithi yena Nkosi emavi emlomo wami wente simakadze uzindla kwato tinhlitiyo tethu kwemukeleke kuwe Jehova nelithwala lethu laphakadze, ngaye Jesu Kristu Nkosi nemsindzisi wethu siyakhuleka, amen. Siyabisela bazalwane egameni lenkosi nemsindzisi wethu Jesu Kristu, amen. Cela libandla lihlale phasi. Sisanemukela nje bathandzekayo kuyo yona lena nkonzo yethu namuhla tinge-27 kwenyanga yeNdlovulenkulu, lisonto lesine kulenti lalapho tifundo tethu time ngalolu hlobo. Sifundo sekucala sephuma encwadzini yaJoshua, sahluko sesihlanu, livesi sicala lemfica siya ke-12. Lihubo lanamuhla, ihubo le-32. Lisifundo sesibili siphuma encwadzini leya ebandleni baseKorinte, incwadzi yesibili, sahluko sesihlanu, sicala kufundza esahlukwaneni se-16 siye esahlukwaneni se-24, bese sigcina ngelivangeli ngekulandzisa kwaLuka longcwele, bathandzekayo, sahluko se-15, sicala kufundza esahlukwaneni sekuqala siye kusesithathu, bese siqhubekela kuse-11 siyogcina esahlukwaneni se-32. Sithi-ke bathandzekayo, isihloko sanamuhla lenti kwebazalwane labathethelelwe. Siyetawukhumbula-ke bazalwane ukuthi lethi livi uthi uNkulunkulu nangabe sitivuma tono tethu kuye, yena uyawusithethelela asehlukanise nato njengoba impumalanga ihlukaniswe nentshonalanga. Siyathandaza-ke bazalwane ukuthi kwangathi bekungaba njalo empilweni tethu, sathi ukuthi sithethelelwe, sendiwe saba tidalwa letinsha. Sibukile-ke bathandzekayo emasontweni lendlulile, sabuka lenti loqhutshwa uNkulunkulu, sabuka futhi lenti naNkulunkulu lowethembekile. Saqhubeka evikini eliphelile sakhuluma indzaba yalenti losendzaweni lekuphakeme. Namuhla sikhuluma indzaba yokuthi lo lenti ngulenti webantu labathethelelwe, ngoba kufanele ekuhambeni kwethu bazalwane sihambe njengabantu labatiko ukuthi itono tethu tithethelelwe, sendiwe tidalwa letisha nguNkulunkulu. Lalapho sathi khona, lalapho uNkulunkulu sathi khona ukuthi uNkulunkulu uthembise ukuthi sitawuthethelelwa, noma ngabe ati ukuthi sibuthakathaka, noma ati kokuthi simhibahiba, uyati futhi ukuthi siyafuna kuhamba ngetindlela tethu hayi yakhe, kodwa uthi noma kunjalo usibekele yena indzaba yekokuthi tono tethu tithethelelwe ukuze kuthi uNkulunkulu ate usenta tidalwa letisha, njengoba afuna kusibuyisela kulesimo labekavele akiso Adamu ekuqaleni isono singangeni. Nako lapho uNkulunkulu afise ukuthi sifinyelele khona bazalwane. Sisahamba-ke kulesikhathi salenti, asikhumbuleni ukuthi sikhathi sekutithiba, sikhathi sekuvuma tono, sikhathi sekufuna kuhamba ekukhanyeni kwaNkulunkulu, sikhathi sekutihlolisisa, sikhathi sekufuna buso baNkulunkulu. Lokhu bazalwane kufuna ukuthi sitisondzele kuNkulunkulu, sathi ukuthi uNkulunkulu losemukelako, uNkulunkulu losithandzako, uNkulunkulu losithethelela tono tethu, asende sibe tidalwa letisha, asende sibe tindlalifa kanye naKristu embusweni wakhe waphakadze, size siyihlabele ingoma yaSunday School ethi izono zam zisusiwe, izono zam zisusiwe, izono zam zisusiwe, izono zam zisusiwe. Ngajabula, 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 ngajabula. Bazalwane, kumnandzi kuthethelelwa ntoni uNkulunkulu, kumnandzi, kungokufanele sijabule sithokote sokwendeke kanjalo. Masifundza abathandekayo sifundo sekuqala incwadi lapho Joshua asivetela khona indzaba yebantwini, uhambo lwabantwana baka-Israyeli basuka eveni laseGibhithe baye eseveni lesethembiso, luhambo lesatiko ukuthi kwakufanele lithathe amalanga noma amaviki lambalwa, lwagcine luthatha iminyaka langama-40, ngoba abantwana baka-Israyeli behluleka kwamukela intethelelo yaNkulunkulu, behluleka kumukela bukhona baNkulunkulu akhona emkhathini wabo uNkulunkulu, abambonanga, abamvanga, abazange bakwemukele bukhona bakhe, bafuna ukuthi khontela tithixo tabo. Ngakho uNkulunkulu wabayekelela bazulazula leti thixo tabo ehlane. Hey, asiyekele tithixo bazalwane, ngoba titasizulisa ehlane, singasaboni buso baNkulunkulu, singasayiboni intsandvo yaNkulunkulu, singasawuboni umusa waNkulunkulu. Bahamba-ke bazalwane, kodwa uNkulunkulu aNkulunkulu lomuhle, wathi noma sebatungeletile, wathi kodwa ngidawufike ncamule nehlukanise nalokubatoni kwenu, nehlukanise nalelingemuva lenu, nginente nibe tidalwa letisha. Nembala siyatshelwa ukuthi bafika endaweni yaseGilgali, lalapho bafike badla khona isidlo sekugcina sasehlane, isidlo seliphasika labe baphume ngaso eGibhithe. Uthi uNkulunkulu emva kokudla lesidlo lesi seniyawungena eveni lesethembiso, nidle tithelo taso. Hawu, kwangathi besingakwati lokhu, bathandzekayo, kwekuthi sesifikile kuSimakadze, uthi yena sitawudla titselo tetive lesethembiso. Letintfo letinhle letitsandzekako letikhona tiyadzingeka ukuthi tibuye, ngoba Nkulunkulu uthi siyawudidla titselo telive lesethembiso, siyawuthokoza sijabule eveni lesethembiso, sesibantfu tono tabo letitsetselele. Kufanele-ke, bathandzekayo, sathi kokuthi lokudla letithelo kumemetela nekokuthi kwanangathi kufuna kokuthi, njengoba besitshelwe evikini eliphelile ngekuthi sithele tithelo leti kukhombisa kuphenduka, siwuthintse umhlaba, siwuguqule umhlaba ubuye kuKristu kute wemukela insindziso yakhe, ngoba yena utele kute usisindzisa nekusikhulula. Njengoba-ke lihubo likumemetela, liyayiveta lendzaba ukuthi maye kumnandzi kangakanani kuthethelelwa tono. Bazalwane, thine tethu tono setiyathethelelwa, tiyasuswa ngengati yaKristu. Atisafanani netono takudzala la bekuhlatshelwa khona timvu, kuhlatshelwa khona timbuti, kuhlatshelwa khona ematuba, kuthiwa leyo ngati yayitimbonya letono kodwa tatingasuki. Kodwa thine sibusisekile ngoba sinemsindzisi lotihlanako tono tethu atisuse kithi. Lithi lihubo, ubusisekile umuntu letono takhe tithethelelwe, lo lokhonile kokuthi ayokhala uNkulunkulu athi, "Nkosi, ngithethelele." Lisifundisa lokho leli hubo, bathandzekayo, kokuthi siyeta sitawukhala kuNkulunkulu, sitawukhala kuSimakadze asithethelele tono tethu, aseke kokuthi sikhululeke kuto, sitawukhona kokuthi sibe nebudlelwane lokuphilako naye uNkulunkulu, sibe nebudlelwane lobakhekile lobungibo naye yena Jehova loNkulunkulu wethu. Asifundzeni, bazalwane, kuvela kuJehova, sitewuvuma tono tethu, atewukhona kusitsatsa yena asibonise indlela, asiphilise, asifake ekuphileni, asente sibe tidalwa letisha. Lithi leli hubo, thine phela, bazalwane, asisasibo labantu labafanana neminyuzi nemahashi labawudzinga emahastela kute kokuthi sikwati kuyibona indlela. Sesiyibona sihleli, ngoba livi laNkulunkulu namoya waJehova sewungekhatsi kithi. Thine lesesithethelelwe tono, sentiwa tidalwa letisha, sesihamba endleleni lephakeme yaSimakadze. Asisadzingi kucondziswa ngumuntu ukuthi nayiyona, ngoba uNkulunkulu ngelivi lakhe, uNkulunkulu ngamoya wakhe sewuyasicondzisa endleleni, ngoba tono tethu tithethelelwe, sesakhe ebudlelwane lobusha naye. Siyakhona ukuthi simuve, siyakhona ukuthi simbone, siyakhona ukuthi simlalele, siyakhona ukuthi futhi simlandzele. Encwadzini yabaseKorinte uyakhuluma Pawula, uveta indzaba yokuthi yena bakithi maye sesitidalwa letisha thine kuKristu, ngoba uNkulunkulu sowenta umsebenzi lomuhle nalomusha etimpilweni tetfu. Ekubuyisaneni kwethu naye uNkulunkulu sawusente tidala letisha, wasenta kokuthi sikwati kokuthi sihambe singilabakhululekile, ngoba sesithethelelwe tono tetfu. Siyatshelwa kokuthi tono tethu tisusiwe, takhweshiswa, kute ukuthi singene ekulungeni kwaNkulunkulu, singene ebuhleni baNkulunkulu, sihlale naye. Umbuto uthi-ke, ngabe siyafisa, siyafuna yini ukutibona kulokukhanya nakule nkhatimulo yaNkulunkulu? Ngoba bazalwane, uthi Pawula, sesibitiwe kokuthi sibe ngulabamelele umbuso waNkulunkulu, sibe bombasada bembuso waNkulunkulu kulomhlaba. Umbuto uthi, ngabe siyakhona, siyafisa noma siyatibona yini lokho ukuthi sesibekwe kulelo zinga thine lesesifike kuNkulunkulu? Lithi-ke lelivi, asitivumeni tono tethu kute kuthi singatowulahlekelwa kuxhumana nendlunkulu leNkulunkulu, lalapho sithola khona imandate yethu yokuthi njengabombasada labamelele umbuso waNkulunkulu sihamba kuphi, sibheke kuphi, kute sitewenta umsebenzi lomuhle wekumelela uNkulunkulu. Ngakho siyadzinga, bazalwane, ukuthi sisahamba le ndlela, sihambe njengebantu labathethelelwe intondo tabo, bantu labahamba naNkulunkulu, labalingisa Josefa, athi, "Baleka Josefa, ushiye ijazi lakho." Sibaleke, sisuke esonweni, sifune buso baNkulunkulu. Livangeli lanamuhla, sihlangana naKristu. Bantu bayamangala, bathi, "Lo Kristu lona kwente njani? Ufunani ebantwini labatoni?" Ngoba vele Kristu utile utsite utele kutewukhulula labacindzetelwe, utele kutewusindzisa labasesonweni. Ngako bekungeke aze angakhoni kuba nabo, nami nawe. Kungako nje etile waba nathi, kute catowusikhanyisela, sikubone kukhanya, sishiye bumnyama, singene ekukhanyeni kwaNkulunkulu. Uthi Jesu. Bekute indlela lebekangeta emhlabeni bese akasakhoni kuhlala nalabantu letele kutawubasindzisa, ngoba utele kutawubakhanyisela empilweni, batawubona ukuthi nako kuphila kwaNkulunkulu. Bathandekayo, siyadzinga kokuthi sisukume nathi njengaKristu, simphakamise uNkulunkulu, siliphakamise liqiniso laNkulunkulu, siliphakamise livi laNkulunkulu, kuze kokuthi bantu batawubona uNkulunkulu. Bathandekayo, sibitiwe ngokuthi sifanane nendvodza yolahleko, ngokuthi nasesikhweshile salahleka uNkulunkulu sibuke inkosi sithi ngeke phela ekhaya thina kungcono kunaloku, siyashiya sibuyele emuva ekhaya ngoba babe usilindzile, babe losithandzako loNkulunkulu wethu. Yebo, usho njalo Jesu uthi awu bathokodwa bajajula nayibonakala indvodzana yelahleko seyibuya ekhaya. Njengawe ndvodzana yelahleko, nawe ndvodzakati yelahleko, buya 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 ekhaya, uyadzingeka embusweni waNkulunkulu. Musa kuthokotiswa kuhlala lala ukhona khona ebumnyameni, ebhujisweni, buya embusweni waNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uyasibita. Ebazalwane, kuba indvodzana yelahleko kuyabita, kuba indvodzana yelahleko kumatima. Utikhatsa sewungena esigabeni sewukuthi sewungaze ubhucabhuce emashica kanye netingulube ngoba uyindvodzana yelahleko ungafuni kubuya kuNkulunkulu. Shiya shiya emashica ngemuva ubuye kuSimakadze. Nase uyindvodzana yelahleko uyadlabhatisa, kuthiwa le ndvodzana yathi selitholile liphakelo layo yahamba yawudlabhatisa lesayiniketwe kona. Oh bathandekayo, yagcine seyingathanalutho. Maye bantu bebayithanda isadlabhatisa, kodwa yenela bababe nelutho bayishiya. Nawe mhlawumbe usashengetisa namhla ngoba unako. Lithi livi buya kuNkulunkulu, sheketisa ube uNkulunkulu, usheketise ube umbasada wombuso waNkulunkulu, ngoba la kungesinjalo kutawulahleka, bantu bayawushiya, uyawusala uwedwa, nalo Nkulunkulu bowusolo umhlamuka, kube nguye yedwa loyakusita akusindzise. Bathandekayo, sibitele ukuthi sibuye kuNkulunkulu, sishiye bumnyama, sishiye kulahleka, sifune inthando yaNkulunkulu, sifune ubuhle baNkulunkulu, sihambe naye. Uthi-ke Jesu utele kutowulandza bona labo labamadvodzana ekulahleka ngokuthi babuye. Umbuto uthi-ke ngabe thine nawe sithimisele kangakanani ngokuthi besingagucuka sibuye singene endleleni yaNkulunkulu, kutethi sitewuhamba sihambe singulabathethelelwe tono tabo, sihambe singulabaphilisiwe ekubhujisweni, bakhishwa ebumnyameni bangeniswa ekukhanyeni kwaSimakadze. Oh bathandekayo, kulesikhathi salenti kwangathi besingaphenduka ngemaqiniso, kwangathi besingatigucula sisuke etonweni, sifune buso baNkulunkulu, sifune kumthokozisa uNkulunkulu, ngoba yena uthi utawusithethelela tono tethu, asihlambulule kuto, asente sibe kudalwa letisha kuKristu. Oh sihambe naye, sithokote, sijabule, sihambe naye. Oh ngoba uNkulunkulu wethu lomuhle nalosithandzako. Bathandekayo, kwangathi besingaba nalenti lomuhle nalobusisekile egameni lenkosi nemsindzisi wethu. Amen. Singena-ke bathandekayo emithandazweni yethu yanamuhla. Asatawusikhola umfundisi Mabuza. Sitawukhumbula-ke idayosisi yaseBrakkie, tihlobo tethu. Sikhumbule-ke bathandekayo bonke labasebentako ukumikisa livangeli leluthando lwaNkulunkulu etibhedlela. Sikhumbula-ke isibhedlela elifanana ne-Nine Wells, isibhedlela se-Nine Wells neseDundee e-Abraworth. Sikhumbule futhi ne-hospital Istra Katara Hospital, isibhedlela ne-Kincardine Community Hospital. Sikhumbule futhi nabo bonke labasebenta ekusebenteni ekuthutheni livangeli laNkulunkulu emkhathini walabahluphekile. Sithi uNkulunkulu akabasite, abaphe amandla. Edayosisi yase-Iowa bazalwane, sikhumbula labo laba bochaplain, kulabasemajele, laba bochaplain, labasetimphini, kulaba bochaplain labaselwandle, kulaba bochaplain etikolweni, emakolishi, etibhedlela nasemasotsheni. Sithandaza ukuthi uNkulunkulu abasite basawuqhuba umsebenzi wabo wekuba bochaplain, ukuthi balivete livi laNkulunkulu, bakuvete amandla aNkulunkulu, bantu batewuguquka baphenduke. Kuyo idayosisi yaseSwatini sithandazela iparish yasenhlangano. Sikhumbule umfundisi Zamekile Ndzimandze nebashumayeli ne-PCC yakhe. Sicela ukuthi uNkulunkulu abasebenzise, abahole, abaphakamise. Bese-ke sichubeka sithandazela nebafundisi besebahlala phasi. Kungasiko ukuthi bahleli phasi evangelini, bahleli phasi nje ngekomsebenzi welibandla, kodwa solo basithandaza athi baqhube njalo baliqhube elivangeli lasimakadze. Sikhumbula-ke ubhishophu wethu Meshak Mabuza, sikhumbule umfundisi Benjamin Shongo, umfundisi Donald Dlomo, umfundisi Amon Maziya, Amon Manzini, umfundisi Joshua Fakudze, umfundisi Robert Hlengethwa, umfundisi Abraham Gama, kanye-ke nomfundisi Josiah Mahlalela, nabo bonke-ke bashumayeli. Sikhumbule-ke futhi naye lo bekasan-archdeacon, umfundisi Makhubu, nanaye losathethe umhlalaphasi. Sibabeka bonke laba embi kwaNkulunkulu ukuthi simakadze abahole, abagcine, abacondzise endleleni yakhe. Siphindze-ke edayosisi yase-Highfield, bomakhelwane bethu. Sithandazela-ke emabandla ase-St Andrews nase-St Peter nasesakhile. Sibeke umfundisi Vusi Maseko kanye naThemba wakakhe. Sibeke, sithandazele nemanyano labomake, sithandazele ne-Women's Fellowship lekhona kiyo leyo ndzawo, ukuthi bonke babambisane, basebenzisane ekumbongeni nasekumdumiseni nasekumsebenzeleni uNkulunkulu, njengoba nje sibazalwane labathethelelwe tono tabo. Umfundisi utawusibona emthandazweni. Amen. Egameni leYise, neleNdvodzana, neleMoya loNgcwele. Amen. Asithandaze. Nkulunkulu weluthando lolubeketelako, ubinzela kubuya kwalabaphahlukile nalabazulako, bemukele ngekubatsetselela ngembhabhatiso, sembatsise ngenkhatimulo yaKhristu, wabuyisela lifa laphakadze kitsi. Siphe tinhlitiyo letiphanako kute semukele bonke bantfu labeta edzilini lakho ngekungakhetsi. Nkosi, ngemusa wakho. Iva kuthandaza kwetfu. Yiba nemusa kitsi, Nkosi, ngekwelutsandvo lwakho lolume njalo. Siphe lwati lolungilo lwebubi lesibentile ebusweni bakho, usihole kutsi sivume tono tetfu kuwe, wena usente sibe msulwa ngekuhlambulula kwakho lokuphakeme, kute sihlale njalo setsembekile, singcwele. Nkosi, ngemusa wakho. Iva kuthandaza kwetfu. Babe losezulwini, usemukela emndenini wakho ngenxa yendvodzana yakho. Sibide siphenduke lapho siphahluka endleleni yakho, noma lapho sesikholelwa kutsi sitfole indzawo emndenini wakho ngemisebenti ngemandla etfu. Ubuyisele kitsi injabulo lenesibindzi yekwati kutsi sentiwe ngaKhristu Jesu kuphela kuba ngcwele nekuphila nekufanelwa ngumbuso wakho. Nkosi, ngemusa wakho. Siyakubonga, Nkosi Simakadze, kutsi wente imisebenti yetfu yatiwa ebukhoneni betfu. Usisa abafundisi, bogosa, baholi, bothishela betemculo nato tonke letinye tisebenti tasebandleni emsebentini yabo yemihla ngemihla emkhatsini webantfu, kute sikhonde sikucondze kangcono. Nkosi, ngemusa wakho. Iva kuthandaza kwetfu. Nkosi Simakadze, silethwe emhlabeni ekoneni, sadalelwa esonweni. Sente sihlale njalo sitfokota kutsi embhabhatisweni longcwele utsetselele, uphilise ngisho nalomncane umntfwana ngenxa yaJesu Khristu. Uyasihlanta ngalokuphelele etonweni tetfu, usihlambulule Sihlambulule ekoneni kwetfu. Nkosi, ngemusa wakho. Usihlambulule ekoneni kwetfu. Nkosi, ngemusa wakho. Yiva kuthandaza kwetfu. Nkosi Simakadze, uKhristu ubuyisele umhlaba kuwe. Lindza. Tikwelive letfu, lindza tikwelive letfu nemabandla etfu nalabo labanikwe emandla nemagugu. Baphe bonkhe kuhlakanipha nesibindzi sekuhola ngebucotfo, kute kutsi bantfu bakho baphile ngekuthula, bahambise nemlayeto wekubuyisana ngekukhuleka. Nkhosi, ngemusa wakho. Iva kuthandaza kwetfu. Babe losezulwini, iva imithandazo yetfu lapho sikhala khona, sikhalela umusa wakho, kuphilisa kwakho nekusita kwakho eveni lakitsi nasemhlabeni wonke, njengoba bantfu ubakhulule ngekwentsandvo yakho, waphindze futsi wabenta baba tidalwa letinsha kuKhristu. Nanyalo bente bati kwekutsi kuyawufika lilanga lekuphetsa lapho kugula nebuhlungu kuyawuphela. Nkhosi, ngemusa wakho. Iva kuthandaza kwetfu. Umkhulu emkhatsini wetfu wena longcwele wase-Israyeli, wena losivakashela namuhla ngengati nemtimba wakho. Siphe namuhla sisahlanganyela kule nkonzo tinhlitiyo letemukela Khristu njengemandla nesindziso. Nkhosi, ngemusa wakho. Iva kuthandaza kwetfu. Nkhosi yelithuba, gcwalisa tinhlitiyo tebantfu bakho ngenjabulo yensindziso yabo ekubitweni kwabo nekwehluka, kwatiwe emhlabeni wonke. Etandleni takho, Nkhosi, sisondzeta bonkhe lesibakhulekelako, sitsemba umusa wakho ngaJesu Khristu Nkhosi yetfu. Amen. Amen. Siyawusukuma sitewumukela ukuthula. Ngekukholwa sinekuthula naNkulunkulu ngaJesu Khristu iNkosi yetfu. Kuthula kweNkosi akube natsi ngetikhatsi tonkhe. Akwandze. Amen. Kuthula, shalom. Siyachubeka nayo ke inkonzo yethu, bazalwane, ekhasini 116. Sitawucala-ke ngekuthandaza, sibonge tona tipho bantfu baNkulunkulu labatiletsako endlini yaSimakadze kutsi kutewuchubeka umsebenzi waNkulunkulu. Sithandazela leti letikhona letifikile la esontfweni naleto letivele tendlula tashona khona emabhange. Sikhumbute nje, bazalwane, kutsi nawukwentekile wayihambisa ebhange, thumela sigcebhezane sikhombisa kutsi ithunyelwe nguwe nekuthi le mali uyithumele kufanele simalini, asetshenziswe kuphi emsebentini welibandla. Asilule tandla tetfu, sithandaze. Bakho, Nkosi, bukhulu nemandla nendumiso nenkhatimulo nebukhosi, ngobe konke lokusezulwini nalokusemhlabeni ngekwakho, konke kuvela kuwe, tsine sinika kungekwakho. Amen. Bongeka, Nkosi Nkulunkulu, umdali wetintfo tonkhe. Ngemsa wakho sinalesinkwa lesinikela ngaso, sivela emhlabathini, siphekwe tandla tebantfu, sitawuba sinkwa sekuphila kitsi. Akabongwe, akabongwe, akabongwe Somandla. Uyabongeka, Nkosi Nkulunkulu, umdali wetintfo tonkhe. Ngemsa wakho sinaleliwayini lesinikela ngalo, lisiselo semvini nemsebenzi wetandla tebantfu, litawuba intsebe yensindziso kitsi. Akabongwe, akabongwe, akabongwe Somandla. Mthandazo wekucala ukubonga ekhasini 117, 117. Inkosi ayibe nani, ayibe nawe futsi. Yenyusani tinhlitiyo tenu, siyatenyusela eNkosini. Asibonge iNkosi uNkulunkulu wetfu, kufanele, kulungile kumbongane kumdumisa. tonkhe ngaye Jesu Kristu ndvodzana yakho leyodvwa iNkhosi yetfu. Ngobe ngaye wadala konkhe ekucaleni wasenta ngemfanekiso wakho lucobo. Ngaye wasindzisa ekugcineni kwesono wakuhlanyisa ukuthi adalwe njengemuntfu afe esiphambanweni yabuye avuke ngenca yetfu. Ngaye wasisindzisa ekugcineni kwesono nokunikela kuyadalwa njengemuntfu afe esiphambanweni yabuye avuke ngenca yetfu. Ngaye wasikhetha saba abantu bakho nakuhlalisa nawe esihlalweni sebukhosi ezulwini. Ngaye wathumela Moya wakho loNgcwele lophilisako. Ngakho-ke sesihlangene netingilosi letinkulu tato nelibandla lonke lasezulwini sibabata wena sincoma bukhulu nedumo lwakho siyakudumisa nyalo nini nanini. Ungcwele, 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 Nkosi Nkulunkulu wemabandla, ugcwele lizulu nemhlaba, ludvumo lwakho. Akudvunyiswe wena Nkosi losetikwakho konke. Akudvunyiswe wena Nkosi losetikwakho konke. Akabongwe, akabongwe yena lota egameni leNkosi. Hosanna, Hosanna, alelisetulu. Bandla alisithe. Babe longcwele, thina bantu bakho sigubha lobukhosi naleti tipho takho sibeka phambi kwakho umhlatshelo wodwa lophelele waKristu Nkosi yethu. Sibonga kuvuka kwakhe kulabafile nekwenyukela kwakhe ebukhosini belizulu. Nkosi wena sasafani simukele ngaye noma singafaneli kute tsitsine lesihlanganyela umtimba nengati yendvodzana yakho sihlanganiswe nebantu bonke balesi sikhathi naleti tonke. Siphe Nkosi sisalindzele kubuya kwaKristu Msindzisi wethu ngeludumo nekunqoba kwembuso wakhe. Sikhule tinsuku tonke ekufaneni naye Yesu kwathatha libandla lonke lelisemhlabeni naleliseZulwini. Babe Somandla, kanye naye nakuye nangaye mandla malugcwele ngetikhatsi tonke nyalo nanini. Amen. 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 Nesinkwa lesisihlephulako asiyo yini inhlanganyelo yemtimba waKristu na? Tsine lesibanyenti singumtimba munye ngobe sonke sihlanganyela sinkwa sinye. Bana bana ya Nkulunkulu wena losusa tono temhlaba. Bana bana ya Nkulunkulu wena losusa tono temhlaba. Sihawukele, sihawukele, Bana bana ya Nkulunkulu wena losusa tono temhlaba. Bana bana ya Nkulunkulu wena losusa tono temhlaba. Sihawukele, sihawukele, Bana bana ya Nkulunkulu wena losusa tono temhlaba. Bana bana ya Nkulunkulu wena losusa tono temhlaba. Siphe kuthula, siphe kuthula. Sithandaza ngokuthoba lokukhulu sisanikela kuNkulunkulu sithi Nkosi awu asonzelile ithemba lakho sethemba kwethu kepha sethemba sawo sakho lesikhulu. Asisibonile kwethu futhi into ngaphasi kwethemba lakho kodwa wena Nkosi ubaba ukhuluma njalo. Ngakho-ke siphe Nkosi lesihawu kube sidle ngalokufanele inyama yendodana yakho ethandekayo Jesu Kristu. Sinazi ingati yakhe kuze akhale wena ithi ithembe nanini. Amen. Bathandekayo enkosini, uNkulunkulu uyasita usivikela ekuphendukeni lesikhathi salethi ukuthi sinikele ngalokuphelele kuye sigucule impilo tethu. Yena uyawusithethelela tono tethu asihlambulule kuto njengoba impumalanga ihlukene nentshonalanga. Ngakho-ke sondelani sitobukela umtimba Nkosi yethu Jesu Kristu anikela ngenxa yethu nengati yakhe lasophisela yona sindlele etinhlitiyweni tethu ngekukholwa nangekubonga. Leti tipho taNkulunkulu tentelwe bantfu baNkulunkulu. Sema Siyabonga Babe ngokuthi uNkulunkulu losithethelelako nalowetedlulisako tiphambuko tetfu, losiniketa litfuba lemphilo lensha endvodzaneni yakhe Jesu Kristu, losenta sibe tindlalifa tembuso wakho ngaye. Siyabonga ke Babe ukuthi ngetimfihlakalo letingcwele usondlile nomtimba nengati yendvodzana yakho Msindzisi wetfu Jesu Kristu, wasigcina futsi ngemsa wakho emtimbeni wayendvodzana yakho loyihlangana nabo bonke labakholwako. Site Babe ukuthi sibeketele njengemakholwa laphilako kulobu budlelwano lobungcwele, nekuthi sikhule elutsandvweni, ekulaleleni nasekwenteni intsandvo yakho, ngaye Jesu Kristu Nkosi yetfu, lokhona kusa kanye nanaMoya Longcwele, niNkulunkulu munye kute kube nini nanini. Amen. Sithandaza kanye kanye sithi: Babe mnyaka sithinikela kuwe kaJesu Kristu Nkosi yetfu, kube sibe ngumhlatshelo lophilako. Sithumele eveni ngemandla Moya wakho Longcwele, sihambe sisebentele ludvumo nebukhosi bakho. Sitawusho-ke umthandazo we-Afrika ekhasini 51. Nkulunkulu, busisa i-Afrika, gcina abantu bayo, hola abaholi bayo, uyiphe kuthula, ngaJesu Kristu Nkosi yethu. Mthandazo wekuthula. Babe Somandla, injongo yakho ukuthi bonke bantu bahlale bamunye. Siyabonga ke ukuthi wena utawuphelisa tonke tintfo letihlulekako emhlabeni, nangesipho sakho utawusipha kuthula. Cela umusa wakho kuto tonke tive tihambe endleleni yemiyalo yakho, tihlale ndzawonye ngekuthula nobukhosi nangokukhululeka, ngaye Jesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Setsithula kwaNkulunkulu lokwenza kucondza konke atigcine tinhlitiyo tetfu nemicabango yetfu, simtsandze Nkulunkulu kanye naye indvodzana yakhe Jesu Kristu Nkosi yetfu. Nesibusiso saNkulunkulu Somandla, uYise nendvodzana naMoya Longcwele, asibe kitsi njalo. Amen, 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 amen. Siyabonga kakhulu ke bazalwane kuba nani kuyo yona lena nkonzo. Sibonge ukuthi nibe khona, nilalele, niphindze nibukele kute bese ekugcineni. Nkulunkulu anibusise, Nkulunkulu anilondze, Nkulunkulu anigcine, aniphe nemandla eqhubeka nimemete, nikhale kuye uma nidzinga lusito, ngoba yena sandla sakhe asisifisha ukuthi ngeke size sisindzise. Nkulunkulu lositsatsile wasithethelela tono tetfu, wasela tidalwa letisha kuKristu. Asihambeni ngendlela bazalwane, sisati ukuthi sesentiwe saba bantfu labasha ngaKristu. Amen. Sambeni ngekuthula nangelutsandvo siyosebentela iNkosi. Egameni laKristu. Amen.